Марий Элыште корным олмыктымо тургым мучашлалтын. Республикысе корным шотыш кондаш 2 миллиард теҥге наре каен. Тений Кокшайск — Красногорский, Йошкар-Ола — Козьмодемьянск, Йошкар-Ола — Санчурск, Звенигово — Шелангер — Морко, Звенигово — Помар корно участкылаште паша каен. Корным олмыкташ федерал бюджет гыч 130 миллион наре теҥге каен. Тыгак школ автобус-влак коштмо, калыкым шупшыктышо автобус-влак маршрутышто корным шотыш кондымо. Мутат уке, чыла ситыдымашым кораҥдыме огыл. Республикысе уло корным шотыш кондаш 40 миллиард теҥге кӱлеш. Тыгак Йошкар-Ола — Нижний Новгород корным федерал кӱкшытыш кусарыме йодыш вер гыч тарванен. Тиде ончыкыжым республикысе корно фондым окса роскот деч утара. Республикын куд районыштыжо «Устойчивое развитие сельских территорий» федерал целевой программе почеш корным ыштыме. Тиде 13 километр утла шуйнышо куд корно участке. Консолидированный бюджет гыч тидлан 233 миллион теҥгем колтымо. Тиде федерал целевой программе умбакыжат пашам ышташ тӱҥалеш. Но селаште корным ыштыме годым ик условийым шотыш налаш тӱҥалыт: корнӱмбалне сельхозпродукцийым перерабатыватлыше предприятий але калыклан кӱлешан объект-влак лийшаш улыт. Рӱдоласе йолешке-влакланат сай увер уло: шушаш ий гыч олаште тротуар-влакым шотыш кондат. Тидлан лӱмын программым приниматлыме. Утыр ял поселкын историйже 1500 15-мше ийыште тӱҥалеш. Тунам тыште черкым чоҥеныт да тошто Торъял гыч калык кумалаш кошташ тӱҥалын. Тыге тиде вер У Торъял лӱмым налын. Поселкыш пурымаштак тракторлан памятник шога. Лач тыште ик эн ӧрыктарыше вер верланен. Тыгайже уло республикыштат уке манаш лиеш. Тиде кугу ангарыште ондаксе тӱрлӧ машина-влак верланеныт. Тидыжым чыла автомобиль дек шӱман Андрей Куклин поген. Тудын коллекцийыштыже чылаже 40 наре экземпляр. Чылан нуно номеран улыт. Но машинлан тӱрлӧ деталь-влакым кычалаш верештеш, а тидыже шагал огыл жапым налеш. Тыгак машинын кӧргӧ отделкыжат аралалт кодын, а чылажат йоча годымсо шонымаш гыч тӱҥалын. Изиэм годым мопедым ужалыше магазиныш кошташ йӧратем ыле. Иктаж шагат наре ончен шоген кертынам. Ачам-авамын налаш йӧнышт лийын огыл. Шарнем, тунам мый «Верховина» мопедым шулен онченам. Мо оҥайже, лач тиде модельым шукерте огыл гына налынам. Тунам мылам 7 ий лийын гын, кызыт 40 ий. Тынар ий эртымеке, мый шке шонымашышкем шуынам. Эше мый тудым саемдынем да мопедлан у илышым пуынем. Ынде мопед деч посна тыште мотоцикл, грузовик, трактор да машина-влак улыт. Эсогыл броневик. Тудым кызытсе мастер-влак эксперимент семын ыштеныт, но тошто чертёж почеш. 1915-ше ийысе Остин Путиловецын броневикше семын ыштеныт. Икымше тӱнямбал сарлан броневикым кугыжаныш Российыште налыныт. Кокшо машин гыч иктыже заводитлалтын огыл. Тыге тудо Кронштадтыште кодын. Лач тиде машиным Ленин шке шомакшым ойлымыж годым кучылтын. Машиным йӧратыше айдеме шке раритет автомобильже-влак нерген шагат наре каласкален кертеш. Теве тиде американский Бьюикым ончалаш. Совет Союзышто тудын негызеш 101-мше ЗИСым ыштеныт. Тыгай машин дене лач партий элита гына кудалыштын. А тиде, мутлан, 31-мше Волга ГАЗ. Гагаринын автомобильже да «Берегись автомобиля» кинофильмын геройжо манын кертына. Мутлан, тиде «Москвичым» кокымшо тӱнямбал сар деч вара ышташ тӱҥалыныт. Ик тыгай оҥай историй лийын. Кунам икымше «Москвичым» ыштеныт, тунам тудо кок омсан гына лийын. Сталин машиным ончалже да пашаш колташ разрешенийым пуыжо манын, машиным виктарыше конструктор-влакым конден. Сталин шофёр воктеке шичмеке, тыгерак каласен: «Шичса, машиным ончал толына». А нуно шинчын кертын огытыл, вет машин кок омсан гына лийын. Тидлан Сталиным верже гыч кынелташ кӱлын, а нуно каласаш ӧрыныт. Сталин лекмекыже тыгерак пелештен: «Чыла умылышда?» Да тушечын каен. Латкок кече гыч теве тыгай ныл омсан машиным ыштеныт, но кок омсаже вес могырыш почылтшо. Тидын деч вара 400 икытан «Москвичым» ышташ тӱҥалыныт. Кумда верым мотоцикл-влак налыт, но машина-влакат тыште шагал огытыл. Сар годым легковой вездеход-влак кӱлыныт. Коллекцийыште нунат улыт. Еҥ-влак толыт, ме нунылан яра ончыктена да чыла каласкалена. А кунам айдеме уло кумыл дене колыштеш гын, тидыже куандара гына. Тугеже пашана арам огыл ышталтеш. Ынде Андрейын у шонымаш — ретро-машин тоштерым почаш. Тидлан кугыжаныш да финансовый полыш кӱлеш. А кызыт тудо шке шинчымашыж дене моло-влакым уло кумылын палдара. Емельян Пугачевын корныж дене. Звенигово районышто у турист маршрутым ыштат. Тидлан Россий конкурсышто сеҥыме грант окса полша. Турист-влаклан Емельян Пугачевын мемнан кундемыште шогалме вержым ончалаш темлат. Легенде почеш кресаньык-влакын вуйлатышышт казак Емельян Пугачев шке войскаж дене Озаҥ кугорнышто тумо воктене канаш шогалын. Эсогыл тиде тумышко кӱзен, кундемым ончен. Тиде тумо Ваштар курыкышто верлана. 1933 ийыште Пугачевын тумыжым историй кӱкшытан чодыра объект семын палемденыт. Тудын диаметрже 145 сантиметр, кӱкшытшӧ 33 метр. 2013 ийыште Пугачевын тумыжым илыше пӱртӱс памятник семын палемденыт. Марий Элыште куд еҥлан республикысе Виктерын «Душа народа» премийжым кучыктат. Тидын шотышто распоряженийым Виктер пеҥгыдемден. Премийым калык усталык коллектив да солист, кидпаша мастар-влаклан кучыктат. Тений, мутлан, лауреат-влак коклаште Виловатово тӱвыра пӧрт гыч калык куштымаш ансамбльын балетмейстерже Андрей Гаранин, Юрина районысо «Жемчуг» руш муро ансамбльын вуйлатышыже Екатерина Ерышева, Волжский районысо «Шырча» фольклор ансамбльын вуйлатышыже Геннадий Яндимиров, У Торъял районысо «Эхо» вокал семӱзгар ансамбльын вуйлатышыже Сергей Мухин, Йошкар-Ола гыч «Воштончыш» йоча театр студийын вуйлатышыже Светлана Никитина, Шойбулак культур рӱдерын менеджерже Зинаида Бочкарева кидпаша мастар семын палемдалтын. Тиде премийым кажне ийын кучыктат. Нигора Чориева Йошкар-Олаште кумшо ий ила. Ӱдыр шочмо узбек калык тӱвыра дене палдараш эре ямде. Кызытат тудо узбек калык вургемым чиен, шке калыкшын кочкышыж нерген каласкала. Мемнан стендыште кочкыш, сылнештарыме ӱзгар, вуйчием да шер кочкыш улыт. Тӱрлӧ сынан пахлавам, коштымо фруктым да молымат луктынна. Нуно моткоч пайдале улыт, там денат ойыртемалтыт, тысе деч тамлырак улыт. Нигора деч посна Дагестан гыч толшо ӱдыр-рвезе-влакат шке илыш ойыртемыш нерген кумылын каласкалат. Мусанифын палдарымыж почеш тушто ик данный почеш кумло, а официальный огыл данный почеш 100 тӱрлӧ калык ила. Икмынярже нерген нуно стенд гоч палдареныт. Эн кугу калык тӱшка — аварец-влак. Нуно тӱҥ шотышто кӱртньӧ гыч тӱрлӧ арверым ыштат, а даргинец-влак, мутлан, кӱмыж совлалан тӱрлӧ ӱзгарым ямдылат. Лезгин-влак пӧръеҥ-шамычлан папахым ургат. 15 октябрь гыч 12 ноябрь марте республикыштына самырык-влакын калыкле тӱвыра фестивальыште эртен. Тидын дене келшышын кундемыштына тӱрлӧ сынан мероприятий-влак лийыныт, а 7 ноябрьыште Рӱдолаште мероприятий кышкарым калыкле тӱвыра фестиваль иктешлен. Самырык-влакын полатыштышт кугу фестиваль лийын. Тушко элнан тӱрлӧ кундемлаш гыч самырык еҥ-влак ушненыт. Ме Ирак гыч улына, калыкым шкенан тӱвыра дене палдарена. Ончыч Озаҥыш толынна, а Йошкар-Олаш кум ий ончыч кусненна. Марий кугыжаныш университетыште тунемына. Тышке, мутлан, Хаммурапи, кӱзӧ, Коран, тӱмыр да шарфым луктынна. Тыште моткоч весела, калык пеш шуко. Вес калыкын тӱвыраж денат палыме лийын шуктенна. Самырык-влакын фестивальышт 2014 ий гыч эртаралтеш. Ынде тудым эртарымаш поро йӱлаш савырнен. Таджикистан, Азербайджан, Марий Эл, Армений, Дагестан, Ирак да моло верлаште шочын кушшо да кызыт марий кундемыште илыше да тыште тунемше студент-влак иктыш ушнат. Фестивальыште самырык еҥ-влак шке мастарлыкыштым, тӱвыраштым палымым да пагалымым ончыктат. Тыгак кажне национальность кочкышыжо мотор вургемже дене палдарен, поян ончерым чумырен, а вара нуно мероприятийым концерт программе дене пойдареныт. Кунам вес калыкын тӱвыражым, йылмыжым изиш палыме лият гын, тунам гына умылет вес калыкым, тунам гына изиш ик калык гай улына, ик элыште илена, ик тӱняште илена, ваш-ваш умылен, пагален, и тӱвыражым пален, тунам гына мыйын шонымаште ончыкылык лиеш да тыныслык лиеш. Тыгай неформальный рушла манмына мероприятий-влак пеш чот келшат калыклан, самырыклан. А молыжо вет кузе шкеныштым таджикше, узбекше шкенжым кузе оҥым кардыртен куштат да мурен волтат, вет тидыже мом шога. Шке калыкым йӧратет, моло калыкымат пагалет, и тунам гына тыныслык лиеш. Фестивальын вес ойыртемже республикысе самырык-влакын да Российысе калык-влак ассамблейын погынымашыже. Самырык-влакын ассамблейыштым 2014 ийыште чумыреныт, а тений мартыште Российысе калык-влак ассамблейын регионысо пӧлкажым ыштыме. Ончыл еҥ-влак чӱчкыдын вашлийын иктешлымашым ыштат да ончыкылыклан паша планым рашемдат. Республикысе самырык-влакын ассамблей да Российысе калык-влак ассамблейын регионысо пӧлкажын чолга еҥже-влак заседанийым эртаренна. Тыште самырык еҥ, тӱрлӧ калык-влакын представительышт погыненыт. Ме калык-влак коклаште пӱсын шогышо йодышым каҥашен, ик ойыш шуаш тыршенна. Калык кокласе келшымаш да ончыклык пашалан кугу тӱткышым ойыренна. 140 тӱжем Марий Элыште лачак тынар самырык еҥ ила. Нуно кече еда манме гаяк шкеныштым тӱрлӧ аланыште тергат. Тений, мутлан, тӱжем утла самырык еҥ тӱрлӧ форум ден фестивальыште лийын. Тидымак самырык-влакын калыкле тӱвыра фестивальышт нерген ойлыман. Ятыр участник, площадка да у шинчымаш. Фестиваль Марий Элыште илыше тӱрлӧ калыкым иквереш чумырен, вургем, кочкыш, муро ден куштымаш дене чак палдара. Тыгак нунын илыш-йӱлаштым да тӱвыраштым книга да интернет гоч огыл, а шке шинча дене ужаш йӧным ышта. 16 ноябрьыште Марий самырык театр «Шкет кукун мурыжо» музыкальный драмын кокымшо премьерышкыже чыла кумылан-влакым пагален ӱжеш. Спектакльыште сылне у муро-влак гоч марий эстрадын шӱдыржӧ Луизан кӧргӧ чон илышыже почылтеш, а сылне куштымаш-влак тӱҥ героинян ойгыжым да куанжым эшеат чот келгын почаш полшат. Тӱҥ рольым 16 ноябрьыште Марийлан сулло артисткыже Любовь Купсольцева модеш. Спектакль 15 шагатлан тӱҥалеш. Лекше йодышым 34 46 номеран телефон дене рашемдаш лиеш.